Kalpasan ti manunga aldaw ti panakapapatay ti maysa a negosyante nga babae iti Barangay 4, Bueno Solid West, Syudad iti Bigan. Ket addaman napasama kapamaltog iti nasaumet lang nga barangay. Aditan nga nakatayan iti maysa a lalaki a managan iti Erwin Riguera E. Cadelenya, 31 ti tawen na ngagnayd iti Rizal Street, Barangay 3, Bigan City. Nairaman met ti maysa a lalaki nga managan iti Freddy Baldonado I. Pagawa, 52 ti tawen na nga agnayd met lang iti Barangay 4 iti nadakamat nga syudad. Nga nagsagrap iti tama iti paltog iti aking kanigid nga lapayag na. Basar ti investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti PNP Bigan. Ti biktima ket agdamang agtaktakder iti sangwanan iti tienda ni Baldovino. Ket ditan nga imasideg iti maipagarup nga masuspecha a managan iti Francis Marinas, 33 ti tawen na nga agnayd met lang iti Barangay 4 iti nasao nga syudad. Ket kelaat-latan nga pinaltogan na ni Riguera ket saan pay lang nga natiruan iti biktima. Ket nakatarepay laeng ngem kinamatlatan ni Marinas ket ditan nga nakatirwan ang nakatamaan tinaduma-duma nga parte iti bagi iti biktima kang ronaan na ti barukong ken ulo na naitaray ti biktima iti balay pagagasan ngem saan met lang nga nakalasat ni Francis nga Marinas nagsurrender lang di di Kalman Malem garup oras ti 1300 hours alauna di Malem Kalman. Piskal to ti mang-evaluate no kuno niyan to dagiti informations nga maalami kadagiti witness i-forward min to di fiscal's office for the corresponding charges against the suspect. Pinasinggidan pa iti nadakamat ng opisyal at daan kaso iti biktima ani Riguera iti violence of Article 11 and 12 of Republic Act 9165 wenno illegal drugs iti branch 21 ken iti masuspetsa ani Marinas ket addamet kaso na nga homicide ket ti mismo nga biktima iti nagwitness iso data ti maysa nga kitkitain iti kapulisan no adda pa kay naigan na iti panakapapatay iti biktima. Prepare me the case tapno may salpak di korte. Nato tayo di jay tapno may consider nga sold datoy. Bigiji kami kakadwa tayo ket patrol visibility dita from time to time dadalaing nga naka visible. Kapuanan ti pinagsasaruno iti pampapatay iti Barangay 4, Bueno Solid West. Ket ditan nga nainget iti patrolya dagiti kaming iti kapulisan. Tapno maliklikan iti madi nga aramid, wenno mapasamak, maipalagip nga ti asawa iti biktima ket agdama nga nakabalod. Kapuanan met lang iti kaso a droga. Ken pinadaspet iti presscure nga leen iti panig iti suspect ngem saan namet ket tinagsao. Ken nakasaganan iti kaso nga maisampa kontra ken ni Marinas. Para iti presscure, Ryan Pardo.